Miksa Denuram. So, bík channel so appíngé subscribe bilang, kala dusin, aro kala dusin, appíngé subscribe bilang, subscribe mapé mapang mapé. So, bím édíko aya isin bísin, lok ayang kéki bom lage. Appíngé melu dong. So, nolu among kumríksudung, ngokké Miksa Denuram channel so basa. Kai ngo ríksutangai, ngoluko bola bí like ka dodiya légapé, bola bí rongonai bí gírai. Émdolam tani sim aipé lupo mane bí lomsu lomunu bí gíkangku émdolam silo ríksutak bí ayémpé ngom lubi pai mane. Bím supak sterela koksal dung, karatalang dung, karatalang olopé, odokké lédupé ngo lupo siku, Ronju kaimé. Mising dokké ngoluk popular né, most popular né YouTuber sé Ronju kaimé ngo ríksula aipé mapurung, ngo bím si ríksula mane okol lusung kinse mado. Longko gom ngo bolo ngolukké dolu ríksutungai, bím ngoluk luna magom lusung biri, like ka dodiya, amo kangkol gída, émdolam bés tani sé aipé ngoluk lupo mane karang nambah kaman bagi pakang émdolam mane kai bí, kapai ngoluk mato sun norok agom ajoko. Like ka dodiya bom no kangkol gída rongan di boleh. No, oro no kangkol gída mane émdolam no ngolum lupo tuma iya mane lomsu lom. Like ka dodiya amo kangkol ai, kangkol ai. Oh, ha, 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 parungku. Dodiya légangé bola amo kangka bukang. Okkoi bo. Lakhimpur bo. Kintu balum amo toma amna gítomang bulu. So, ngosing gíka. So, like ka dodiya aipé mapurung je supak like ka part khuli da among parungku. Dodiya da atul pura. Ada bulu bamna pala hukum mora tumulo. Aipé mapoye, karon murusin tani sé lusutungai, mane gíla dikum na, ek hopta ko sin dui nam bigela gíla itu kuma supak lok nai nai, aji lok paisi gar. Na, murusin dugon tani itu, okolo okolo dugon poidang lubisila maje. So, silo san sampai ríksutuku. Aida gínam lagang nongsin asina. Lakhimpur bokké gurun. Lakhimpur. ইমান দূৰৰ পৰা no, odokké sin night function iya, oro no, oro bikoi kapam no, odokké. Na, aida, maponam da tu appíngké pai, yirman soman da, bina liga. Odokké no, somai ne. Ngo pak lomna ké pai. Ngo pak class. Odokké, Miksa Denuram. So, bík channel so appíngé subscribe bilang, kala dusin, aro kala dusin, appíngé subscribe bilang, subscribe mapé mapang mapé. So, bím édíko aya isin bísin, lok ayang kéki bom lage. Appíngé melu dong. So, nolu kapai rupé sé ngolukké kangkinam ayanam ngolukké bí aipé kosto na vlogging ém sida. Ngo really silo bím bastob pé ríksudungku ngo kai bím aipé mapodu. Odokké bíkké cinema karon na émdom émpé silo kémpé ríksula kangkimangai émdolam pundo silo posudo. Émdom kai no, YouTube sé meetup so gíla kapé masuda? Ngolu airupé aipé mapoda ngo mala bo gípudung. Video lo kaweng nam tani real pé ríksuda aipé mapoda. To silo aipé mapodung ngo. Mapodung. Odokké kai nokké ukum bari ajoko noklokké nadem lubin? Ngokké Gogamukh Kumbang dolung ko de, Oriani Kumbang. Oh, nok amin? Ngokké Pranjal Pegu. Pranjal. Odokké kai bí aipé vlogging kosto naro album ém kai no odokké sim sé function ém party na so no sim duene ma gí kune? Sim ngo, kapo ek anggela Dipanjali bulu gí kutu. Sila bulu binun kai ngo leke gí. Odokké kai no, ngom ríksula no kapé masudu? Aipé mapodak. Nom tu ngo phone rom lupusul dungan, lupusul dungan, kintu silo real actor ké. Appíngé soging gíla papidung bíro ké channel so video ko appíngé kabilang like, comment, share gela, channel subscribe gela, bell icon press bilang jate video ko kala duduk pé. Ké sengul third meetup sang kapé pati duji, Nama aru nolu kapang idu pé sé ngolukké Sonjib Mili dam, ngolu video ro katila idu dam bigela real silo bím ríksudung ngo aipé mapurung, kangké kangké manam taniyém ngo sopé gela mapurung, odokké sé Sonjib Mili da ké video ngo aipé katil ludo, odokké no kai no okolokkén odokké lubistok ajoko? Disangmukh. Disangmukh okorok. Sibsagar Disangmukh. Odokké no video kapé maintain na odokké kapé iri don no YouTube journey odok? Luge mama. Bí luge mamna ai ko phamul émpé bí lubi kupé. Odok mane arai gamdak tu. Arai gamdak. Émdorom sopé no gíla, so YouTube meetup sopé gíla no kapasi nama suda? Supak mane lula mara. Lula mari. Kapé so tikka. Tikka ma. Odokké sum tu aipé makso so ngok channel so bikto lubite Miksa Denuram so. Katil dulang. Aiye baru. Boria. Silok video dé sogong abo, odokké kapé kato nolu like, comment, share bipanam séko sim itpan si odok ruj duné gonti dém bojai bilangka, takamém kumríksudu.